Me llamo Ezequiel Navarro, y aunque hoy peino canas, todavía tiemblo cuando recuerdo lo que ocurrió en Rancho Las Culebras, Durango, en 1996. No era más que un muchacho de 15 años empeñado en aprender a domar caballos. Mi mundo se reducía al polvo rojizo del llano y al crujir nocturno de los mezquites. Mi hermana Leticia, con 21, era mi único refugio frente a la dureza feroz de nuestra madre, doña Aurelia, mujer de rezos y sentencias tajantes, y de nuestro padre, Florencio, un fantasma vivo que pasaba los días junto a un garrafón de mezcal. Una tarde ardiente, supe que Leticia estaba embarazada de mellizos. No lo escuché de sus labios. La descubrí agachada en la cocina, llorando mientras sostenía la prueba con la misma reverencia con la que una creyente aprieta un rosario. Bastó aquella imagen para desarmarme. Nuestra madre entró, olió el secreto y explotó. Su grito reventó. El adobe. En esta casa no quiero hijos de nadie más que de Dios. Recogió la ropa de Leticia y la aventó al corral como si fuera paja mojada. Yo me quedé clavado en la puerta con el pecho doliéndome bajo un peso enorme, incapaz de enfrentarla. Leticia salió con una bolsita de tela y los labios partidos de tanto morderse la angustia. Padres y vecinos siguieron con su vida. Solo yo la miré perderse en la vereda que serpenteaba hacia el monte. Duró 2 días sin rastro. La tercera noche la vi regresar desde lo alto del corral. Venía acompañada de una mujer anciana, envuelta en un rebozo negro que parecía absorber la luz de la luna. Nadie más en el rancho la conocía. Se hacían llamar Doña Orfelia. Caminaban despacio como si cada paso midiera la distancia entre la vida y algo que la imita. Leticia me contó, con voz hueca, que la vieja le había prometido techo, comida y un futuro para los bebés. Yo solo sentí un frío que no venía del aire sino de adentro, como si me hubieran derramado agua de pozo en la médula. La anciana se instaló con ella en el jacal abandonado junto al arroyo seco. Juraba saber de remedios y partos. Los días siguientes ocurrieron cosas pequeñas, pero inquietantes. Huellas que aparecían alrededor de la casa sin que a nadie se le viera pasar,